sodak abirta pangthek thek the abang phatum hidi ang bong along John nia chai nong ke that pen areng kilum pakoi cho Kheroni forest range atum pen thengpi kanghu amotor kenebdon Laka kresi lang fer hawar ke parlo kongjoga thoya long pang thek thek the bang phatum hidi ang bong along John nia chai nong ke that pen areng kilum pakoi takang cho anpin Theraponi phai ingkoi ani ajo apor malong komaj kongjok athoya hawara long pang thek thek thea bang phuatum hidiang bong along chainong that si areng lumpon et ajok aok angthin pon et lapen areng apang pakoi tekang chon pin lapen hadak ke doara atum tengka pachini nona tengke ni phai ingkoi ajo apor malom otlang no atum silabang so chainong ke that tekang lapen lapuson asai ani ke ong ban thek pon long lelak lapuson asai ke non der lang lase komat ne rongberong that atum tong joy pen pine bidikang lim ke klema puta haladak arong aratum kaphere chethan pon lapen nonamat komanda chai nong si ke that lone parthek pothek thelak bolong koman si pen jisom sana report Daily News Kheroni range forest ke parlo Kheroni along patowe anegangsam por phai troksi rajtim apon malom Kheroni forest check gate along pasang sedet ajoni kopine hon thememe ason dobon pupen forest asai khiatum motor apia flung dun pen Tata Mobile amotor nebdun long labang so amotor angsong ke phelang thapon chom pen arlo bang thingpi ke phlak tang lapson si longpon lapen nona mat ke forest sai khitum si labang so athengpi chepare dengpon kenapon long motor number laki AS01 PC 8063 lapen labang so athengpi khithi anam laki suri Phokep doji posi pacheni pon Kheroni forest range in charge ranger Harsing Gram sa pen ke pacheni alam the langik tha Arnisam kiba 7:30 lom thi chong gari la get in charge satum thirin get in charge satum kunang lo amati gari long mang ke doke ne pichapa kuri dolo gari long ke doke la kiba phelang pen athak phelang sido be thengpi sido amasi daud lo so gari han amasi gari han pichapa kuri dolo staptan banda ren staptan da pichapa kuri dolo amad hopu khirni charali bentai ela sarkar la get in charge lana pa komlo amasi la dak mujira du daksi alam gari bang men kupun chikomat pa sangkok lo amasi gari lasas tu mothai lang lo amasi arlo thengpi sido ko amasi ni bang pulo wandeno daren su phis long kusi pulo amaren phis wandelo amasi gari bang uthai pakalo thengpi sido thengpi kidoke kibalo batam sido lo narlong pen seru sido kuriben nar seru ma thengpi bang total lo 70 piece sido asinan tum sis bomlo apana gari number bang ke kibalo AS01 PC 8063 gari number la sinan tum sis bom asot utha gari ke Napa sih wan plus? Lasta thengpi wan bang no manga gomlang min mang ton khobor kuri bong tu chlang ulang hem phutu mangi sarla thaya thengpi jor then kon long yila dor ador ke lage kibalo 45 to 50000 songbong sidolo market below ke Hotel piece official process kuri bom nte la bang so thengpi kang hu tum non ma ong ni tum chini lo mala chini lang nong ko ke chini lang non la se tan khobor tu tum mo chlang bom ko chuang ang phutu driver bang ka chu kom se chega Kheroni pen Tanjung report Daily News